Hi, til ham ikke med dig igen. Åh, dig igen. Elsku guðni minn, þar sem þú ert nú orðin hálffertugur. Og ennþá 1,58 á hæð. Þá verð ég bara að segja að þú ert algjör dúlla. Og mikið rúsinu raskat. Og hafðu það gott í sveitunni, elsku drengurinn minn. Og hér kemur afmælislagið. YMCA. Til hamingju með daginn. Elska þig.